Ndikufuna ndidzudzule kumangidwa kwa Sylvester Namiwa amene ndi mmodzi omenyera ufulu wa anthu m'dziko muno odziwika bwino. Sylvester Namiwa wamangidwa atalankhula zinthu zoloza nduna zina za DPP kuti zikupezeka ndi katundu odabwisa, ndipo iye adafunsafunso kuti kodi ndalama mukuzitenga kuti, kuwuza nduna kuti zibwere poyera zifotokozere ku mtundu wa Malawi kuti kodi ndalama akuzitenga kuti. Ndipo tinaona ndunazo zikuchita respond kuuza Sylvester Namiwa, mkulu wa SIDET, kunena kuti 48 hours akhale kuti wachita withdraw statement ndipo apepese. Itatha 48 hours Anamiwa sanabwere pagulu ndi kupepesa, ndipo zotsatira zake taona apolisi akuitana a Sylvester Namiwa ndipo tamvesedwa kunena kuti amangidwa. Izi zikuchita kutiwuziratu kunena kuti kumangidwa kwa Sylvester Namiwa ndi chifukwa choti amakakamiza nduna kuti zifotokoze kumene zikutenga ndalama zawo, makamaka zimene ena akumanga nazo manyumba odabwisa m'dziko muno, akugula maloji ya mtengo wapamwamba mu nthawi yake yochepa yomweyi mmene atengera boma. Iyi sinali nkhani yovuta, sinali nkhani yoti paka nduna zikapsye mtima kapena zikambe kuganiza upo kupangira Namiwa. Kunali kungobwera ku mtundu wa anthu ngati iwo akudziwa kuti sanalakwe ndi kuyankhapo kuti okay, tathokoza a Sylvester Namiwa chifukwa cha funso lanu. Lilali funsotu ndi kuyankha kunena kuti ine ndimapanga izi, ndalama ndikuzipeza motere, kodi panali chovuta? Koma chongosiya osabwera poyera ndi kufotokozera, m'malo mwake ndikuyamba mawu pofuna kuthana ndi munthu. Zikudziwikiratu kunena kuti ndithu china chake ndunazo akuziwapo kanthu, koma pofuna kuziteteza, pofuna kuzitchinjiriza, pofuna kuzibisa, pofuna kuti asaonekere kunena kuti akuba ndalama zathu za misonkho, ndiye malo mwake akufuna kugwiritsa ntchito mphamvu kuchita silence anthu amene akuchita seek transparency and accountability. Izi ndi zinthu zomvetsa chisoni mu dziko la democracy. Boma likayamba kumanga anthu pa zifukwa osadziwika bwino, umakhala ulendo, kumakhala kusazika, kumakhala kuzisisira marks amene ali pa ground, ndipo pang'ono ndi pang'ono anthu amataya chikhulupiriro komanso chiyembekezo bomalo. Tili mu ulamuliro wa democracy umene kuli freedom of speech, umene kuli freedom of opinion, munthu amayenera afunse mafunso mwaufulu, ndipo there is no any section in our constitution imene imalesa kapena kuudza mtundu wa Malawi kunena kuti kufunsafunso ndi tchimo. Palibepo. Tikhoza kuwerenga kuchokera page 1 mpaka page yomaliza mu constitution yathu, sitipeza pena paliponse pamene buku lathu la malamulo likukamba kunena kuti munthu ukafunsafunso walakwa ukuyenera utengedwe ku khoti kapena umangidwe. Anamiwa anafunsafunso kwa nduna, ndalama mukuzitenga kuti nthawi yomweyi, tabwerani mufotokozere ku mtundu wa Malawi, kodi masalari anu amene mmalandira akufanana ndi zimene mukuoneka nazo zipano? Chifukwa cha zimenezozo basitu Namiwa wachimwa tchimo limenelo mpaka apepese, walephera kupepesa ammangisa. Zinthu zoopsa kwambiri. Ine ndinanena kunena kuti olemekezeka achimwemwe chipungu amene ndi nduna ya malo alowedwa mzimu wa Chimwendo Banda umene unaonongesa chipani cha Malawi Congress Party, komanso umene unapangisa kuti chipani cha Malawi Congress Party chichokere tumboma anthu atayenda chikhulupiriro. Dziko linaonongeka chifukwa cha Chimwendo Banda, ulamuliro wa MCP unasokonekera chifukwa cha Chimwendo Banda, mzimu umene ujawo wa Chimwendo Banda unasokoneza MCP, unasokoneza ziko. Lero walowa mwa olemekezeka achimwemwe chipungu. Achimwemwe chipungu ndi Chimwendo Banda wa ulendo ono, ndipo chifukwa cha chimwemwe chipungu tiyembekezere Amalawi kudusa muzowawa zambiri ngati dziko, ndipo tiyembekezere chipani cha DPP kudusa muzowawa. Ndiye tikufuna tikuuze ninu a DPP kunena kuti ngati simusamala 2030 inuyo timuzaswa fitting candidate, ngati simusamala panopa, ngati simukhala bwino ndi anthu muzaswa backup, chifukwa kukhala bwino ndi anthu kumapangisa kuti mukhale ndi backup. Koma ngati anthu muzatrita motere chonchi, muziwe kunena kuti muluzisa mulalo umene muli nawo pa ground. Tifuna tikuuze nosakunyengererani. His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika adanena kunena kuti inoyi ndi last term yake, ndipo sazapikisana nawo, sazapezeka so convention coming 2030. Izi zikutanthauza kunena kuti mukuyenera ndithu inuyo muchite work hard kuti muzapeze fitting candidate. So DPP
panopa ngati ilipo chifukwa cha Profesa Peter Mutharika minus Profesa Arthur Peter Mutharika, DPP yathera pomwepo. Ndiye khalani bwino ndi anthu, samalani anthu. Lero mwamba kupanga nkhanza anthu amene anakupulumutsani, anthu amene amayesesa inuyo kumakululirani zinsinsi zimene zikuchitika ndi MCP, maupo amene akukupangirani nkumakutetezani inu kumadusa moyera. Lero anthu aja asanduka oyipa chifukwa choti akukulozani inuyo. Kodi ngati amakutetezani inuyo mu nthawi ya MCP kuti muine boma, zimatanthauza kunena kuti basa akusegulirani khomo lona kunena kuti nthawi yanu nanu zikakugwerani mukapanga nyasi simuzazuzulidwa? Zimatanthauza choncho? Akudzudzulani opa kapena kufunsani mafunso ndikulakwisa? Sikulakwisa kumeneko kwayi. A DPP mukhale ndi ulemu, mukhale ndi khalidwe. Tikutchulatu a DPP chifukwa chonena kunena kuti munthu amene mukumusekererayo ali ku DPP chimomwe chipungu. So iye ngati azipanga nyasi sitimaona chimomwe chipungu koma tizoona DPP chifukwa tikukuwuzani kuti muchoseko munthu ameneyi koma simukufuna kumuchosayi, mukumusungabe paka panopa chimomwe chipunguyo ndiye chipani chiwonongeka. Izi mwayamba zomangisa anthuzi, ma-activists omenyera maufulu ziwani kunena kuti ma international bodies akuyang'ana kwambiri. Pamene ma international bodies akuyang'ana kwambiri zimachepesa marks aulamuliro wa chipani chimene chikulamulira nthawi imeneyo. So musamale kwambiri, musaphe freedom of speech zikomo, musaopseza anthu, musamapange zinthu kuti anthu tikhale silent zikomo, tizilephera kulankhula, tiziti kuti tikalankhula izatimanga. No. Tinalankhula mu nthawi ya MCP, Namiwayo anathamanga mu nthawi ya MCP, anakumana ndi zokhoma kukupulumutsani inu a DPP. Muli pameneponso chifukwa cha Namiwayo anakupulumutsani mu zinthu zambiri. Namiwayo, Sylvester Namiwa amene lero mwafuna kuti mumpange nkhanza. Ndiye leroli chifukwa chonena kunena kuti nanu mwamba moyo wina kodabwisa, munthu wankufunsani mafunso kuti muyankhe, malo moyankha basi mukummangisa za mtundu wanji zimenezozo. Ndiye tikuwuzani inu a DPP kunena kuti moyo umene mwauyamba apawu pang'ono ndi pang'ono mukamafika 2028 mukhala mwatha, mukhala mwasuluka, mukhala mwathapo. Musamale mmene mukupangira zinthu, musayambe kumanga anthu ziko muno ngumaopsezayi. Mukafunsidwa mafunso ziyankhani. Ngati mukudziwa kuti ndinu akilini muzibwera poyera ndi kuzifotokozera ku mtundu wanu. Muzifotokozera kuti yayi akutinamizira, ife timapanga zotere, ndalama zathu zikuchokera umu, zimene zikufotokozedwazo sizikugwirizana, anthu azidziwa, osati kutengapo action yochita punish munthu mukuzipangira mukuzitsitsira marks. Anzanu a MCP anayesesa kugwiritsa ntchito ma strategy omwewa, kusatira zake zili kuti ali kunja. Ndiawo ali kunja, inunso pang'ono ndi pang'ono mukupita munaina muzimvere chisoni kuchipaniko chifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika sazakhalako 2030. Ndiye mukuziwa kale kuti chipanicho chili pamenepo chifukwa cha APM minus APM mwathapo. Ndiye malo moti muyambe kukhala bwino ndi anthu muzaonesera chikondi mwamba kuwapanga nkhanza. Anthu amene azayesese kukutetezani inu, mwina kukuthandizirani kukusankhirani candidate oyenerera, inu mukokana majaketi. Lero panopa mwamba kuwapangira nkhanza. Muzathawira kuti? Ine Blessings Chaima Rosario. Kumbukirani kupanga subscribe Baba Akili Muluzi News TV kuti muzilandira nkhani zosiyanasiyana zomwe tizikukonzerani pano. Zikomo, tionananso mu video yotsatirayo.